Baku dusu momasa pas pulang gereja. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Jadi ini ceritanya pas pulang gereja baku dusu momasa karena kendoon tadinya torang ada mo pi ba singgah makang dulu, mar tu tampa makang so tutu, oh tolong. Jadi la laju-laju pulang jo trek di rumah, kong datang momasa. Nah, napa kita so siap skali, ini Rabu kita so gepe bagus-bagus bagini, kita ambe jo dulu tu daging kita ada mo momasa. So se taru di freezer bawa, jadi pasti dia so nyanda terlalu beku. Mar akhirnya jo kita ada ambe tu sebagian daging yang masih di freezer, mar biar jo cuma kwa tipis, jadi paling dia cuma nda lama mo cair. Ayo toba, kita ada mo momasa apa reken ini? Yang pasti daging no kang, karena kita so ambe daging bagini, kita mo se cair jo dulu ini yang masih dari freezer tadi. Kong yang satu ini yang so nyanda beku, langsung jo kita so mo siap-siap mo potong-potong ini. Kita ada mo momasa ini pake daging boke ne, cuma sebenarnya sih boleh ganti daging ayam juga sih, karena depe bumbu sama jo. So mulai kita ja potong-potong ini daging, rencana kita mo potong kecil-kecil supaya dia capat masak le. Mar sebelumnya ini kita mo tono jo dulu pake lemong, mo marinasi dang pa dia supaya depe daging nyanda terlalu alot deng nyanda terlalu keras, iyo to. Ja momasa daging bagini kwa memang kalu nya pake marinasi, ododo eh, depe daging keras rupa kayu, boleh mo lempar akang anjing dang. Mar katu kalu ada marinasi atau so se rubus dulu dengan bumbu, depe hasil katu sadap. Nah, kong ini co ngoni lia kita so klar potong kecil-kecil skali bagini, langsung jo ini kita mo persiapan mo kase pake lemong. Mar sebelumnya kita mo iris-iris jo dulu ini lemong jadi kecil-kecil, supaya kalu kita mo peras depe aer boleh mo takaluar samua. Biasanya kita kalu mo beking depe daging jadi empuk, kita ja rubus jo dulu dengan bumbu. Mar karena ini mo bage capat, jadi pake lemong jo bagini. Kita se taru lemong satu biji, lumayan dang depe aer so pe banya. Dia pe aer lemong ne ta pe maksud. Nah, kong ini so mo klar, nda lupa kita se campur-campur ka sana ini daging supaya depe lemong tacampur bagus. Lanjut, kita mo se siap depe perbumbu-bumbuan. Ada rica secukupnya, kita pake bawang merah, ada bawang putih, kita pake le goraka dengan kunyit, baru ada apa le kote? Oh iya, ada bramakusu alias sarimbata deng daung lemong. Nah, pa dorang so lengkap skali. Aduh, pelelet skali le kita ini, kang. Kita ada mo blender pa dorang, jadi kita se siap jo dulu ini blender. Abis itu langsung jo kita mo se maso di dalam blender ini bumbu-bumbu, kecuali ini daung lemong deng bramakusu. Jadi kita se kaluar jo dulu kendoon pa dorang. Nah, kita isi samua, jadi depe isi cuma rica, jahe, bawang putih, bawang merah. Oke, napa dia, kita tutu jo dulu ini blender kong simsalabim, jeng jeng, napa so klar ne. Laju to. Dia pe bumbu so alus samua, so siap skali bagini. Ododo, gaga dapa lia kang. Langsung jo menuju kompor, kita se manyala tu kompor kong taru depe blangan goreng. Kita kase pake minya sadiki, nda usah banya-banya, sadiki jo, kong langsung jo kita taru depe bumbu yang kita so blender tadi, napa dia. Goyang-goyang sadiki se tumis, kong serta so bobo harum, kita se taru depe sarimbata deng daong lemong. Goyang-goyang ulang, pokoknya se dia tatumis sadiki kong so bobo harum dang, kong langsung ini kita taru dia pe daging yang kita so potong-potong tadi. Ha, mantap skali to. Kalo so bagini, tinggal mo se campur-campur depe bumbu, kong pokoknya kalo dia so bobo wangi bagitu dang, kase pake aer. Napa kita mo se pake aer ini kurang lebih stenga liter aer. Ini aer so pasti for mo se wuh-wuh, for mo se masak dang dia pe daging. Serta so tacampur bae-bae, tutu jo dulu ka sana. Tunggu sampe dia mandidi ini daging ini. Oh, dodo, napa dia so mandidi-mandidi bagini, kase pake akang garam deng kaldu bubuk. Kita goyang-goyang ulang sampe dia tacampur. Abis itu kita tutu ulang kong tunggu sampe masak. Lanjut, sambil kita batunggu ini daging mo masak, ini kita mo olah dulu ini sayur. Kita musti bersih ini sayur kangkong karena kita mo beking menu sayur hari ini, sayur kangkong. Oh, tolong, ini kita sementara berekam, tapi anak-anak ini sementara babataria, astaga. Maklum jo kasiang, guys, namanya ada bocil-bocil di rumah. Kong ada dua le tu bocil, bukang cuma satu. Nah, kong ini sayur so klar kita se bersih, kita cuci dulu ka sana pa dia. Abis itu kita se taru aer supaya dia tarendam sadiki, kong dia pe kotor boleh mo tacabu-cabu dari sayur kira-kira. Kong napa dia tu daging yang kita da se tutu tunggu mandidi tadi, dia so kring, kita mo rasa jo dulu ini. Ternyata so masak, guys, kong dia pe rasa, oh, dodo, mantul skali karena dia pe bumbunya nda bolotu-bolotu kita da kase. Kita da mo masak ini kurang lebih stenga kilo tu daging. Kong langsung jo ini kita angka karena dia so masak, nda pake lama. Ini sebenarnya dia pe nama menu babi rica bumbu kuning. Sebenarnya dia pe daging boleh mo skip sih, ganti dengan daging ayam kalau boleh. Kalau kwa daging sapi dia talalu alot dang, rupa nda cocok kalau mo beking model bagini. Akhirnya so klar kita pe momasa-momasa hari ini, napa dia pe daging deng ditemani sayur. Ini sayur kita so nda sempat se video kendoon. Makase banya so bauni ne, jangan lupa like deng komen. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!